Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Adapun sifat yang mustahil atas mereka itu, maka yaitu lawan sifat yang tiga itu, yaitu kadzib, artinya dusta. Para nabi dan para rasul wajib bersifat sidik, artinya benar. Mustahil mereka kadzib, artinya dusta. Dan khianat, artinya curang. Para nabi dan para rasul wajib bersifat amanah, tidak pernah punya kesalahan. Mustahil mereka khianat, artinya curang, ada beisi salah. Dan kitman, artinya menyembunyikan. Para nabi dan para rasul wajib bersifat tabligh, menyampaikan segala sesuatu yang disuruh oleh Allah, menyampaikannya. Mustahil mereka bersifat kitman, artinya mereka menyembunyikan yang disuruh Tuhan, menyampaikan. Tiga ini wajib pada hak segala rasul. Adapun di kitab-kitab lain empat sebenarnya. Fatonah, arti fatonah punya akal yang sempurna atau cerdas. Cuman di sini kada disebutkan karena kata ulama setiap orang tabligh pasti fatonah. Setiap orang yang berceramah itu dihajatakan dituntut pintar dan cerdas. Jadi tabligh itu sudah di dalamnya masuk sifat fatonah para rasul. Bilanya menyampaikan, kada mungkin Tuhan menyuruh orang yang goblok, kada mungkin Tuhan menyuruh orang yang bodoh. Para wali aja diangkat oleh Allah, kada diangkat wali kecuali mereka alim. Majabalallahu waliyan jahilan, apalagi nabi dan rasul. Nah, jadi tabligh itu sudah masuk di dalamnya fatonah, artinya cerdas, punya akal yang sempurna. Bila ditakuni, awak menjawab. Bilanya mereka dihujjah, mereka punya dalil. Itu fatonah namanya. Berarti orang berceramah itu dihajatakan dulu cerdas. Nah, makanya orang-orang pesantren biasanya jangankan berceramah, bahutbah nang bebuku aja dituntut alim. Nah, jadi di kampung mun kada nang alim, ya nang kada wadinya mahutbah. Kayak apa guru kawakah pian mahutbah? Aku jasidin kada tahu. Aku jasidin kada bisa. Ya nang kaum umum makan tak. Pengumuman diberitahukan kepada seluruh warga Gunung Raja, berhubung kada beisi guru, Jumahat hari ini perai ya. Liburan Jumahat.
Di kampung kadada nang alimnya. Nah, maka bila di kampung sudah kadada lagi orang alim, ilmu kadada diceritakan lagi, mati itu kampung tuh. Karena hidupnya suatu kampung dengan ilmu, bahkan hidupnya suatu alam itu dengan ilmu, dengan orang alim. Hayatul alam bihayatil alim. Berarti bila kadada orang alim, kadada ilmu diceritakan di dalam kampung itu kampung mati ngarannya. Jangankan kada alim, orang mau khutbah nih naik ke atas mimbar tabawa surat tanah dauram. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dalam hati hadang dulu lah tak. Mengatakan dulu rukun-rukun khutbah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Surat tanah di tangannya. Panjang kali lebar ya. Panjang sekian, lebar sekian, isi semua tanah sekian. Tertanda Haji Anu bin Anu. Ya nang ujung-ujungnya itulah syarat baulah surat tanah. Mudah-mudahan kita semua berisi tanah jerahan ujung-ujungnya ya nang barakallahu li wa lakum. Kalau lagi nyambung tak tinggal buku khutbah aja tak. Tapi di sini kada ada lah seandainya tak tinggal buku khutbah buahnya hafal aja. Kada bahapal adalah hafal. Kan bahapal tuh daur jadinya. Nah itu fatonah. Nah itu terakhir sifat yang wajib bagi Nabi dan Rasul. 4 dan hafal telah sidik, amanah, tabligh, fatonah. Sidin benar dan sidin kada pernah salah, dan sidin menyampaikan apa yang disuruh, dan sidin punya akal yang sempurna. Nah terus adapun sifat yang harus bagi mereka itu yaitu menerima barang sesuatu daripada al-a'radul basyariyah, artinya bersifat dengan sifat kemanusiaan yang tiada membawa kepada mengurangkan martabat mereka yang tinggi itu. Para nabi dan rasul itu harus tuh boleh mereka bersifat kayak manusia biasa. Mereka makan, mereka minum, mereka guring, ya kah? Mereka tulak ke pasar, mereka bergaul dengan sesama, mereka berjalan, buka, duduk kayak manusia. Itu harus. Cuman mustahil mereka punya sifat kemanusiaan yang mengurangi martabat mereka yang tinggi, nang kayak gila, seperti sakit nang di luar nalar, nang parah dan barang sebagainya. Karena Nabi Ayub garing, cuman garingnya kada mengurangi martabat sidin yang tinggi, ya kah? Nabi Sulaiman sugih kayak manusia juga, cuman kada mengurangi martabat mereka yang tinggi. Nah begitulah seluruh nabi, terlebih khusus nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukur kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ada lagi yang harus kita takutkan hidup di dunia ataupun di akhirat, karena hidup kita di dunia dan di akhirat itu sudah jaminan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk dibahagiakan. Dan kada ada lagi kesedihan kita dalam kehidupan, karena Rasulullah selalu memintakan kepada Allah untuk kita umatnya agar selalu bahagia. Nah oleh karena itu jangan sampai dalam sehari-hari kita kada ingat bersyukur dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda orang bersyukur bahagia. Bila orang itu masih sedih berarti terdinding dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi ainur rahmah, pongkala segala rahmat dan nikmat. Makanya Habib Ali mengatakan lanar rabb ya khaira rabb
Kita punya Tuhan sebaik-baik Tuhan. Kita kada betuhan lawan patung, kita kada betuhan lawan pohon, kita kada betuhan lawan gunung, kita kada betuhan lawan matahari, kita kada betuhan lawan api. Tapi Tuhan kita la ilaha illallah, la ma'bud bihaqqin illallah. Lanal kitab ya akhir kitab. Kita punya kitab sebaik-baik kitab, yaitu kitab Al-Quran. Al-Quran itu mencakup seluruh isi-isi kitab yang diturunkan Tuhan dari langit, baik Injil, baik Zabur, baik Taurat. Kita sudah punya Quran, apa yang disedihkan? Lanan nabi ya akhir nabi. Kita punya nabi sebaik-baik nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan ilmu seperti ini itu menjadikan modal kita hidup bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah. Nabi ini memang manusia, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Sidin bukan seperti manusia biasa. Manusia tapi bukan manusia biasa. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi memang manusia, tapi laisa kal basyar, bukan seperti manusia biasa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi itu kayak permata anak di batu kuburan, di batu pantai, di batu pegunungan, kumpulakan semuaan batu. Andak mutiara di tengah. Nah itu Nabi. Kada ada bandingnya. Itu Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai menyamakan bahwa Nabi itu kayak kita juga, bermata, berhidung, bermuntung. Sidin makan kayak kita, guring kayak kita, hidup kayak kita. Apa kita mau empati Sidin? Nah, itu goblok. Itu aja sudah jawabannya. Jawaban terakhir tuh kalau sudah dilawani orang sama itu disamakannya. Datang di mana samanya? Yakut atau mutiara lawan batu kuburan. Wah jauh bener. Harga batu kuburan berapa kayak setrak. Dapatnya mutiara setrak sebiji kan kalah batu kuburan setrak. Nah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nabi memang guring mata Sidin, tapi hati Sidin gak ada pernah tidur. Tetap diberi makan oleh Allah dengan ma'rifat. Tetap Allah Ta'ala menjagakan hati Nabi supaya tidak lupa. Mon kita guring juga on karohnya lagi. Ada nang menggas nang kayak Satria F. Ada nang menggas kayak motor truk. Ada nang kayak posok. Iya kan. Mengaruh juga guring bujuran. Mon Nabi guring Sidin kada guring hati. Iya kah? Nabi kada pernah ihtilam. Ihtilam itu jar guru di Matapura tuh takamih ditilam. Artinya mimpi nang nyaman lalu keluar sepermen. Nah, sepermen ngeluarannya tuh. Nang mewajibkan mandi keluar tuh ihtilam namanya. Entah inya mimpi digoyang ngobor oleh inul kah, ada tahu kita. Mungkin mimpi apa kayak itu dah, nang nyaman lah. Rancakan melihati kemos beti lanjang kah tak. Mimpi ihtilam. Nabi kada pernah ihtilam karena ihtilam tuh gangguan setan ngulai lawan kepala tadung tuh. Lalu keluarnya tus ya beludah takana pondokan gak ada sing cawatan ya nang berikit di atas pelapon. Deres. Kondokan ininya laos tegana ya, laos tegana amun aja. Iya kah kada pernah Sidin ihtilam, bahkan lalat aja kada pernah hinggap di awak Sidin karena awak Sidin bau harum. Awak kita bau juga hampis.
Mun kada berminyak haram, mun ulak kada berminyak haram ada haram. Makanya kita serakal tadi berminyak haram. Kita nih mengakui kita nih bau, makanya nukar minyak haram. Mun Nabi kada perlu berminyak haram, sidin sudah minyak haramnya. Bahkan orang yang didatangi rumahnya oleh Nabi berpuluh-puluh jam masih kerasaan bahwa Nabi itu pernah datang ke rumah situ. Ya kah? Nah, sidin haram jadi lalat tuh kada mau hinggapnya, lalat tuh jadi hinggap lawan orang yang bau-bau aja. Berarti kita ini berbau. Nabi kada pernah menguap sidin. Karena menguap itu adalah orang yang lupa, orang yang diganggu oleh syaitan pikirannya. Nabi kada pernah lupa, Nabi kada pernah diganggu oleh syaitan. Jadi sidin kada pernah menguap. Ya kah? Nah, jadi kita nih jadi menguap karena mungkin kita nih dasar pelupa, Bang. Kita nih dasar rancak kada ingat. Nah, itu nang jadi menguap. Tapi dulu diajarkan di pesantren Darussalam waktu satu aliyah, kalau kada khilaf diajari oleh guru Ibrahim bin Ismail sidin melajari tafsir Jalalain. Jadi sidin amalan supaya menguap kada jadi. Kita nih hendak menguap, sadar kita nih hendak menguap, supaya kada jadi menguap ada amalannya dua. Yang pertama amalan supaya kada jadi menguap Yarsidin, satu, ingatakan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada pernah seumur hidup menguap. Satu. Jadi ingatakan. Yang kedua, ditahani behimat jelas. Tahani behimat. Jadi ketika hendak menguap sudah nih. Ingat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada pernah menguap, lalu kita tahan nih. Nah, disitulah menguap tadi kada jadi. Kenapa jadi kita menahani lawan menguap? Karena menguap itu asal muasalnya adalah lupa, dan iblis atau syaitan masuk 40 ikung bila kita menguap. Ya kah? Makanya bila menguap sunat ditutup pakai tangan kiri. Nah, tangan kiri tutup tapi berbalik. Nah, ini kada kau nahani lagi sudah, ngantuk berat. Bis begadang 3 hari misalnya, 3 malam. Pandir aja mamau sudah. Tahan nih, ada kawa juga tukupi. Nah, baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim supaya menahan hantu tadi jangan naik, jangan masuk. Nah, beda lawan wahin. Kalau wahin kan keluar 40 ikung, dan asal muasal orang wahin itu adalah Nabi Adam. Setelah ditiupkan ruh Nabi Adam ini penciumannya aktif, wahin sidin hancis sidin, dan sidin mengucap alhamdulillah. Nah, pas wahin tuh cerita itu parut Nabi Adam tuh hendak bungkas, lalu dicucuk oleh Jibril. Dicucuk Jibril, ya nang jadi pusat nih. Nah, pusat tuh ciri tengah. Ini pusat ini di tengah. Makanya pusat kota jadi tuh tengah-tengah kota. Ini pusat nih. Bilanya Jibril mencabut tanahnya tuh banyak ya nang bujal jadinya tuh. Iya kah? Itu ada cerita tuh. Bujal. Yang begelar anang bujal dah. Nah, jadi bila wahin alhamdulillah, karena penyakit keluar dan syaitan keluar. Bila menguap a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bila kakanakan ternyata bisa nungkup seorang, tutupi bacakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, ini pelajaran malah sebuah pelajaran. Bila kita tuh hatan baca Quran kah, atau hatan kita baca kitab kah, lalu kita menguap, tahan dulu bacaan tuh, jangan ditarusakan. Yasin wal Qur'an salin, habis bacaan tahambur, jangan ditarusakan. Ya kah? Menguap tahani dulu. Begana stop lo tukupi dulu muntung. Ya kalau nyar wal Qur'anil hakim, jangan ditaruh hakim. Hilang bacaannya.
Iya kah? Jangan juga dihulut-hulut pulang ngawap dihulut-hulutnya. Anjay ya. Temu hulut-hulut nanya. Akanak leh ngasian. Ada nang diulahnya lagu. Aku titipkan dia. Oh nyanyi. Oco juga. Jangan diumpatin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Itu menguap tuh lah. Dinyanyiakannya menguap. Ya kah, nah paham sudah telah. Nah belain jauh benar lainnya Nabi Muhammad lawan manusia biasa. Ya kah, sama tadi mutiara tatayakan lawan batu biasa. Jauh benar. Nah lalu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini diutus Tuhan. Sidin itu manusia supaya apa hikmatnya? Supaya kita ini kawa menurut, kita ini kawa mau umpati. Coba Tuhan kalau mau ulah Nabi Muhammad versinya versi malaikat, sedangkan malaikat la yashrabun wala yakulun wala yankihun. Malaikat itu kada makan, kada minum, kada perlu lawan kawin. Mun Nabi diciptakan bentuknya versi malaikat. Habis kita kada bermakanan, kada berminuman, kada kawin, ya ngocok aja gawian. Ya Rasulullah. Untung Nabi itu manusia. Ya kah? Dan Nabi bukan Tuhan, pulang nih lah. Mun Nabi itu Tuhan ngalih kita. Tetap hamba. Nah makanya laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Anfusikum tuh yaitu dari kalangan kalian juga, manusia juga. Nah lalu kita nyaman mau umpati. Ya kah? Dan ada kiraat lain min anfasikum. Laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Anfasikum tuh artinya orang yang paling hebat, orang yang paling harat. Sungguh Allah telah mengutus seorang rasul paling harat di antara kalian. Afdol Nabi Muhammad, nang a'lam paling alim Nabi Muhammad, nang paling sugih Nabi Muhammad, paling bungas Nabi Muhammad, paling bagus suara Nabi Muhammad. Kadada nang kawa mengalahkan kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kah? Nah jadi wajarlah Nabi itu dipuji, wajarlah Nabi itu dimuliakan. Bahkan yang menghulu akan nang memuji Nabi Muhammad itu nang menghulu akan Tuhan. Allah nang berdahulu memuji Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tuhan berdahulu menghuluakan bersalawat lawan Nabi. Ya kah? Bahkan Allah mengatakan di dalam Al-Quran Nabi itu Rauf, Nabi itu Rahim, Nabi itu Sami, Nabi itu Basir. Allah ma'andak pujian kepada dirinya, nama untuk dirinya diandak dikayah Nabi. Berarti Allah tuh memuliakan benar lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kah? Cocok aja pang di dalam Maulid Habsyi. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafnaz zaman wa fihi lam yusafi. Berhimmat ulama menceritakan menulis tentang kehebatan Nabi Muhammad. Habis hari kiamat hari kada tamu lawan ujung untuk memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mati akal buhannya. Mati akal. Kada kawa habis menceritakan kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad kana Tahal Mustafa khairal wara khalqan wa khulqan mithluhu la yujada. Qad kana Tahal Mustafa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairal wara, sepaling baik manusia, khalqan wa khulqan, pintangan bentuk atau pintangan akhlak, mithluhu la yujada, kada dapat sasamaannya.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya kah? Atau di Maulid Azab, Maulid Habsyi ada juga, fala tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih. Ada dapat kita mencari nang hebat nang harat kayak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dalam Badirian As-Sarakal tadi? Mithla husni ma ra'ayna fil iraqaini wasya, apa lagunya kayak itu kah? Mithla husni ma ra'ayna, seumpama kebaikan dan kebagusan eloknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ra'ayna, selamanya kita tidak akan pernah menemui. Nah itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wajarlah, mudahan hati kita ini kadada yang maujud kecuali keelokan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebuah ayat di dalam Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Illa liya'budun di situ kita diciptakan, artinya jin dan manusia diciptakan illa liya'budun, kecuali untuk beribadah. Nah kita beribadah ini kada kawamun, kadada yang membimbing, kadada yang jadi contoh. Mustahil kita hendak mencontoh Tuhan kita aja kada kau berdapat, aja ada kau melihat, ya kah? Laisa kamislihi syai'un mukhalafatuhu lil hawadis. Cuman kita meyakini adanya Tuhan. Nah kita hendak melihat Tuhan kada kawa di mapa hendak nuruti Tuhan. Sembahyang aja Tuhan. Kayak apa caranya? Becarilah lawan alamat Tuhan di Google, ketik alamat Allah Ta'ala, dari Google-nya bungol nyawa dapatnya, ya kah? Lalu Allah hendak mewujudkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala nyuruh kita beribadah. Ketika kita hendak beribadah menuruti siapa? Diciptakanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Rasulullah lah nang menjadi uswatun hasanahnya, nang jadi ikutannya, nang jadi imamnya Nabi Muhammad. Anta syamsun anta badrun anta fid dunya imam. Rasulullah diumpamakan seperti matahari, artinya cahaya kehidupan. Rasulullah diumpamakan seperti bulan, betapa eloknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad itu imam, bahkan bukan imam bagi umat ini saja, tapi umat bagi nabi-nabi yang lain. Bahkan nabi yang lain berimaman lawan Nabi Muhammad. Buktinya ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad nang ditunjul Jibril jadi imam seluruh para nabi dan para rasul. Nah inti ayat ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, buka kitab Taqribul Usul, al maqsudul asliyu wujudu insanil kamil. Al maqsudul asliyu, tujuan yang paling nyata, tujuan utama, tujuan asal, wujudul insanil kamil, untuk mengadakan manusia yang sempurna. Huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu manusia sempurnanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi huwa mir'atu jamalihi subhanahu wa ta'ala. Karena Nabi Muhammad adalah cermin eloknya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau cermin berarti cermin itu menggambarkan siapa nang di dalam cermin. Bila kita hendak berdapat orangnya, cukup cangangi caramin. Nang di luar hendak melihat nang ceramah, lihati proyektor nang benyala tuh, ya kah? Kalau kita hendak melihat Allah, lihati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti jalan kita menuju Allah adalah jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ghair.
Nah, jadi kita mau umpati Nabi Muhammad ya. Karena Nabi Muhammad itu imam, ya kah? Allah Subhanahu wa taala menciptakan nur. Lalu nur ini pecah. Pecah nur ini jadilah alam semesta. Berarti alam semesta ini asalnya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika nur ini pecah menjadi alam semesta, mendindinglah alam ini lawan nur. Ketika kita melihat alam semesta, disitulah nampak nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita memandang cermin, alam ini cerminnya Nabi, Nabi cerminnya Allah. Kita memandang alam sama kita memandang nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita bertemu pandangan dengan Nabi Muhammad, disitulah kita menemukan dengan kuasanya dan iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kau memaham, ya kah? Jadi jangan sampai alam ini mendinding. Bila alam ini mendinding, ya nang hubbud dunia. Tak cintai lawan kendaraan, lupa lawan orang yang menjadikan ini kendaraan, dan lupa dengan sebab kendaraan ini diciptakan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan terdinding pandangan kita lawan nur, karena nur itu asalnya rahmat, nur itu asalnya nikmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nang rahmat tuh Nabi lain alam. Alam ini minta juga lawan Tuhan supaya kawa dapat rahmat Nabi, makanya arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi ketika mengambil nasi, ingat akan lawan asalnya, yaitu nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketemu tuh lawan rahmat. Bila ketemu lawan rahmat, bahagia tuh orang tuh. Qul fa bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika fal yafrahu. Bila ketemu sudah dengan rahmat dan karunia Allah, diyakinkan oleh Allah, orang itu fal yafrahu, gembira sampai ke mati. Bila gembira, ujung-ujungan pasti lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti gembira sampai ke mati, sampai ke negeri akhirat. Ya nang mati itu tertawa, bukan mengalangkang lah, senyum mati. Kenapa? Orang nih dapat rahmat, orang nih dapat nikmat. Bila dapat nikmat kan ada istilah lagi, orang tuh sedih atau galau. Jar akan ditekan apa? Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya, iya kah? Di sini senang, di sana senang. Artinya ketika kita berpindah ke suatu keadaan, misalnya dari berduit, dari kada berduit nih pindah kepada berduit, itu min rahmatin ila rahmatin, berpindah dari rahmat ke rahmat yang lain. Ya kah? Kada ada istilah lain pada rahmat. Kada mau keluar, kita ini di hadrahnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kada keluar. Ya kah? Nah, lalu di sini senang, di sana senang. Kada ada istilah anak bunuh diri, anak betajun pada pucuk masjid. Galau. Ya kah? Nah, orang galau berarti tak dinding, tak dinding. Ada pulpen galauan kertas minjem bang, 60 nah malamnya. Pulpen bang, pulpen. Banyak ada bawa pulpen siapa nih? Oh siapa nih? Supaya nyaman. Ketika ulun ini si fa'il. Ulun menulis pakai pulpen yang isinya cinta. Cinta ini ulun tulis. Ulun ulah di sini titik. Nah ini titik, ketahuan juga titik inilah. Titik ini asalnya cinta. Cinta jadi titik. Ya kah? Nah, ketika pian memandang titik, telindunglah cinta. Cinta ini telindunglah. Kada ada telindung.
Ketika kita melihat cinta, di situ ada titik. Maulah alam semesta ini melindungi lawan nur, maulah alam semesta ini mendinding lawan nur. Lalu ketika syuhudul wahdah fil kasrah wa syuhudul kasrah fil wahdah, kita memandang di cinta ada titik, di titik ada cinta. Disitulah keduanya menceritakan kudrat iradatnya si fa'il, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Si titik ini asalnya cinta, itu menceritakan hebatnya ulun nang tukang tulis si fa'il. Lalu dari titik ini ulun ulah menjadi alif, ya kah? Dari titik ini jadi alif, dari titik ini menjadi ba, dari titik ini menjadi ta, alif ba tak, dari titik jadi alam, dari titik menjadi gunung, jadi langit, jadi tanah, jadi bumi, jadi manusia, jadi jin, jadi malaikat. Itu asalnya di titik. Lalu kita melihat titik terlindung lawan cinta. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang yang belajar itu jauh bedanya lawan orang yang kada belajar. Ketika inya memandang sesuatu di alam semesta, itu alif batanya aja, jangan terlindung lawan cintanya. Jangan terlindung lawan titiknya, nuktatul wujud, titik nang asal tuh jangan hilang. Bila melihat banih itu lihat ibaras laklah. Mau melihat banih aja kada pian jual, kada pian pakai, kada kok dipakai banih ini jer. Nah penang dimakan di banih, coba itihi banih barasnya, barasnya pulang itihi nasinya, masak jadinya. Nah ya kalau Allah, mudahan kita dapat guru nang bujur. Nah jadi dimanapun kita berada, melihat tarus lawan imam. Kita ini mau umpati imam gitu lah. Bila hendak mau umpati imam, tuh harus melihat lawan imam, minimal mendengar. Orang beimaman di masjid, bilanya kada melihat lawan imam kada sah beimaman. Atau kada mendengar lawan gerak-gerik imam nang berubah tuh kada sah jadi makmum, kada sah beimaman. Harus melihat lawan imam. Al-mutaba'ah adalah ru'yatul matsbu' fi kulli syai'. Syaratnya mutaba'ah, syaratnya beimaman adalah melihat lawan orang nang diumpati. Ju'ilal imam liyutamma bih. Imam itu digawi, diulah, dijadikan supaya diumpati. Ya lah. Makanya bila imam berrokok, rokok, bila imam iktidal, iktidal, bila imam sujud, sujud, bilanya imam bangkit, bangkit. Jangan imam bangkit seorang masih aja sujud. Amalkan ihdinas 200 kali. Itu ngarannya kan umpat lawan imam, soal adab lawan imam. Jadi bila imam bertakbir, takbir, imam takbir, takbir, imam takbir, takbir, kayak itu aja. Jadi sing takbir, takbir aja. Iya kah? Ngaran makmum tuh mau umpati dan harus melihat. Makanya orang nang buta tuli itu kan wajib sembahyang. Melihat kada, mendengar kada, pulang kades, kada usah be imamannya. Bahkan ilmu aja nya kada wajib ngaji. Iya kah? Nah, mudahan kau memaham lah malam ini kita mengaji rahmat. Nah, mudahan bulik di sini kada ada lagi nangaran putus asa, kada ada lagi kegalauan, kada ada lagi. Biar aja diapai orang kah, anggaplah orang ini bergaya. Nah, minta aja. Anggaplah orang ini bergaya. Tongkar ipek tadi ahai tulang bawang. Nah, kalau pacar yang gigit sakit tak mau bilang. Nah, mendigut ayang bebnya kada bepada sakit pang. Paling gancang memusut ke kepala tak. Nah ya kah, tapi punya orang nang maigut tadinding tongkar ipik ahai tulang bawang. Kalau orang nang menggigit sakit bukan kepala, pasti menempeleng orang tak. Padahal tak igut aja tuh belum maigut, pasti tempelengnya lain ayang nama igut. Nah minta mudahan kita lah melihat tarus lawan si imam nih lah. Imam mana imam nih, adakah imam? Iya, kada mun kehilangan imam ya nang daur makmum. Lawan pulang lah nih terakhir. Bila kita misalnya melihat orang sembahyang sorangan, lalu kita hendak umpat beimaman tuh takbir dulu, kita hanya gatuk orang nang jadi imam tadi. Contoh. Imam ada kah imam? Nah imam kada ada nih. HP aja nah HP. Elon bade ase sana. Kada dipukuli kada. Kiblat kemana kiblat? Kalau itu tahu di kiblat. Maju imam HP jadi imam. Nah ini Badi belum datang lagi kisahnya. Ada kelihatan lagi Badi, belum kelihatan lagi.
Ya kah? Ini hobi sembahyang bertakbir bae. Allahu Akbar. Sembahyang apa bae? Nah, lalu si Badi ini hendak umpat. Masuk Badi ini terlambat rupanya. Nah, jadi Badi ini hendak di belakang imam. Jangan terlalu jauh. Badi ini bertakbir dulu hanya gawil si imam. Bertakbir dulu Badi. Allahu Akbar. Hanya gawil imam dalam hati umpat jadi imam. Tapi menggawilnya jangan sekali ya. Nah kayak itu artinya nang di mukanya tahu bahwa di belakang ada nang umpat sudah. Jangan gawil dulu hanya bertakbir. Aku umpat lah aja. Allahu Akbar. Temu hulut ngarannya. Iya kah? Nah ini bilanya imam tuh sorangan nya. Paham badilah. Nah kemudian ada seikong nang datang, ulun aja kan. Ulun datang terlambat pulang. Ini sudah nih bayi imaman nih, jangan jauh. Nah, lalu ulun datang, di manakah ulun begana? Ulun ini begana di mana? Jadi ulun boleh di sini. Nah, takbir dulu. Allah. Ini kalau usah menggawil lagi nya imaman sudah berdua. Apalagi tempeleng sama itu mungkin ya, jangan. Sudah imaman berdua. Kita berniat ya usalli fardhu subhi misalnya rakaataini ma'muman lillahi taala. Allahu Akbar. Nah, ini apa ulun sujud? Ya kah? Nah ini boleh si hopi ini boleh maju, tapi punya pacang tercabur ke sumur jangan maju. Ya kah? Bisa juga ulun nang bundur. Nah atau ulun dasar mulai sini sudah, bagian di sini bertakbirnya Allahu Akbar, bagian sini. Kalau di sini berarti siapa yang mundur? Si Badi yang mundur selangkah Badi. Jangan buka jangan. Nah kayak itu ya kah? Jelas saya kalau lah. Nah itu cara 4 orang tuh bila orang sorangan. Walaupun jadi kita kada tahu nih sembahyang apakah, biar sembahyang sunat tetap nih boleh 4 sembahyang fardu. Nah, cuman bila inya kurang tambahi kena. Nah, Badi udah boleh. Bagaimana dulu sekali sebutin lagi. Masalah nang biasanya nang kita boleh. Hopi aja tinggal. Nah, ini sebutin lagi nang perlu diperhatikan. Hopi rokok, coba rokok. Nah, hopi ini rokok. Jadi ulun nang jadi makmum, syarat ulun jadi makmum, ulun harus umpat lawan imam merokok sekedar tumakninah. Sekedar tumakninah itu sekedar mengucap subhanallah. Bila ulun bertakbir Allahu Akbar, ini hanya datang. Fatihah kada sampat ulun baca, langsung aja takbir Allahu Akbar umpati rukuk. Bila kita sampat rukuk lawan imam, dapat 1 rakaat. Tapi bila kita kada dapat 1 rukuk lawan imam, bangkit iktidal sami Allahu liman hamidah. Lalu ulun hanya datang Allahu Akbar julun ulun bertakbir, ulun umpat iktidal, tapi ulun kada dapat rakaat nang pertama ini. Berarti bila tuntung inyati 4 rakaat, ulun berapa nambah? 1 rakaat nambah, masbuk ngarannya. Jelas lah. Nah, nang kita rancak menamui begiling ginca. Giling ginca itu bahasa usulnya apa di sini ya? Tasulisih kailah. Nah misalnya hopi rokok boleh rokok. Nah coba sami Allahu liman Allahu Akbar julun begiling gincang ngarannya nih inya itidal ulun rokok kada sampat ulun 4 rokok tagana lawan si imam, ulun berarti belum dapat 1 rakaat. Kada boleh ulun umpat sidin salam kena assalamualaikum warahmatullah, ulun tambah 1. Nah paham lah, mudahan paham. Mana? Iya kah? Nah itu menghilangi panat dulu. Biar ulah anak menghilangi panat berdiri juga. Nah itu. Mudahan lah rame terus kita, jangan lagi dah ada kesedihan biar diapai orang kah. Yang karena kita selalu memandang rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kada terdinding lawan Nabi Muhammad ketika melihat alam semesta. Di situ ada titik, di situ ada cinta, di situ ada cinta, di situ ada titik. Ketika melihat cinta dan titik, disitulah kudrat iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Berarti titik dan cinta ini caramin kita hendak melihat siaran Allah Subhanahu wa taala. Oh di TV ini sekalinya kisah Tuhan juga berataan. Kamalnya Allah, jamalnya Allah, jalalnya Allah Subhanahu wa taala. Nah mungkin sambungannya akan datang pulang, mudah-mudahan
kita selalu di dalam taat ibadah, selalu di dalam menuntut ilmunya Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sehat panjang umur. Mudah-mudahan kita bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkat dengan kerinduan kita memandang alam semesta yang asalnya nur Nabi Muhammad, kita diberikan bermimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang wujud aslinya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan demikian lagi wajib atas tiap-tiap mukallaf. Wallahu a'lam بالصواب. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله.